Uretse rero ko nazanywe n'urukundo, nazanywe n'indemesho, kuko abantu iyo bahuye bararemeshanya mu bihe baba bagezemwo. Reka turi no mu bihe abantu bafise ubwoba. Handitswe ngo ibitsitaza ntibizobura kubaho, mugaragowe uwo bizovako. Korona, ubu abantu bose bakanuye amaso babona korona gusa. Mu minsi iheze babona ngo amatora, none ubu korona. Ibiza vy'ingwara ntibishobora kutaba, biranditse no mw'ijambo ry'Imana. Yemwe, none bije duca tugira ubwoba kandi tuzi uwo twizigiye. Turizigiye Imana. None umuntu yizigiye Imana n'igiki comukorako? Mu Burundi ndakenguruka ko twese, ivyo ari vyose, ngaha mu Burundi dusigaje abapagani bakeyi, nabo nyene buca barokoka babonye ibiriko biraba. Kubera twavuye mu bupagani, twavuye muri bimwe vyo gusenga imana nyinshi. Kandi hariho abibaza ngo ngaha mu Burundi aha twarasenga imana nyinshi. Hariho abasenga abantu, hariho abasenga amahera, hariho abasenga ibigirwamana, abapfumu, imiti y'ikirundi. Mugabo kubera twamaze kubona ikiruta ikindi, Imana yaratweretse ikiruta ikindi, iratwereka aho ingufu zacu zigarukira. Hanyuma duca turabona ko hariho ufise ingufu zo kurusha abana b'abantu. None uno munsi twese nico gituma twemera Imana, tuyikomera amashi cane. Erega no kugira ngo bikunde naho nyene ni mutima mweranda yatujemwo. Erega ubu Imana ntitubonekera mu gisaka caka, ntigishe kumwe yabigirira Musa. Ubu yaraturungikiye umwana wayo aratwigisha, kandi yasize avuze ati uwutavyumvise n'akazi kiwe. Mugaca avuga ati sindabasize mwenyene, nzobarungikira mutima mweranda kugira ngo aze aradukabura ubwenge bwacu, buze buribuka ko hariho ikiruta vyose, Imana. None rero ragira ndabaremeshe, ntagire umuntu asubira kugira ubwoba ngo hariho ikiza ngo citwa coronavirus. Bijya bitegerezwa kuba, ariko harahiriwe uwuzi yuko Imana izodukingira. Nihaba hamaze kuboneka batatu mu Burundi, namye mbaza nabo nyene amagara yabo ameze neza, muramenya ko kw'isi hoho cararandaguye abantu. None aho ntitwoshimira Imana ga yemwe? Namye mbaririkiza mu Burundi bwose. Ejo bambwira ngo guhera hirya y'ejo ne munsi w'ejo ngo nta muntu n'umwe twumvise aniha ngo afise ubwoba ngo coronavirus yamufashe kuva hirya y'ejo. None ga yemwe, ngaho ntitwokomera amashi Imana? Erega dukomere amashi Imana nyene, kuko twebwe yemeye ko tuguma tuyibyinira. Twebwe Imana yavyemeye ko tuguma tubyina. Hariho abandi buganye mu mazu, hariho abandi buganywe. Imana yavyemeye kuno munsi twicara hamwe tukayibyinira, tukaryaga ijambo ryayo. Hariho igihe rero abantu bahora bibagira Imana, ugasanga bihebuye. Ntimwihebure rero, iyo niyo ndemesho ndabazaniye, nuko Imana irakunda Uburundi kandi iradukunda. Kandi nihaba hariho ababonetse hajya no kugira ngo igikorwa c'Imana cigaragaze. Muribuka wa mwana yakuze ari impumyi ingene vyagenze? Babajije Yezu bati mbega hacumuye we canke hacumuye abavyeyi? Yabishuye ngo iki? Siwe, vyabaye kugira ngo igikorwa c'Imana cigaragaze. Hanyuma caramukiza, acarabona. None tweho ninde yakubwiye yuko bitabaye kugira ngo igikorwa c'Imana cigaragaze mu Burundi? Nimuremerere.